Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, kita berada di air terjun Menanti di Danau Rano. Insya Allah kita akan mencoba menyusuri tempat ini. Dulu ya guys, ini dulu ya guys. Dulu itu aku pernah menembus tempat ini. Beliau berpesan suatu saat agar datang kemari. Kita akan melakukan pembuktian nanti guys, ada apa di sini. Kita akan mencoba masuk. Oke guys, tempatnya guys. Kita akan mencoba melakukan mediumisasi tempat ini. Tuh air terjun. Kita akan coba menelusuri tempat ini ya geng. Assalamualaikum saudara-saudaraku, sahabatku yang ada di Antanurul Maja. Ini bukan piknik rekreasi, tapi ini perjalanan spiritual. Oke. Oke guys, kita sambung nanti di channel Antanurul Maja. Karena ini HP pribadi jam 8. Oke guys. Agak sepi ya guys. Oke ya teman-teman, kita akan mencoba menelusuri tempat ini. Kita akan mengungkap misteri apa yang ada di sini. Ada beberapa pengunjung ya guys, sedang berwisata kemari. Kita akan mencoba melakukan perjalanan. Oke guys. Oke sahabatku semua, ini adalah air terjun Menanti. Dulu guys ya, ini adalah tempat sapaan seorang ratu. Oke guys, ada sosok di sini guys, Dewi Lasmi. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada sosok Dewi Lasmi pemirsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Beliau berpesan pemirsa agar saya mengambil air untuk cuci muka di sini. Kita coba ya pemirsa. Beliau berpesan. Oke pemirsa, kita lanjut di channel kami, di channel Anta Nurul Maja. Sekian ya pemirsa. Sampai ketemu lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.